Çima diçîn zekatê ev rike deyna deyka şirê. Xêre hîna elin alem bi xwe binivêt. Tu her ne ew bûye wê te goşt bo me xêre îne we rojê. Belê. Êxir goştê we bes bû ki kes îstîfade jê nekir. Goştê xêrê ye ma ez çi bikim ma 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 ji min vekiriye goşt. Vêca ma te nezanê min ka restoran hey kira. Êdî bila bezî jê veke goştî bixwe. Belê wala. Min bo te zikat ayînay zikat. Zikat? He. Dilê te çend nerm e. Ez gorê dilê te bim. Ewa çi dolar? He dolar e. Dolar min bes neke ez xisaret bi dolar çend e kura min. Xêr feqîreka betranî xisare çi ew 143 ye. Êne ne bike bike te xarê bê te xar. Na na nayê te xarê ew 100 dolar 100 dolara bixwe be. Ev ê siroyê ne diçin demev şiroyê. Ez ji demev şiroyê wê jî. Bo çî ma nal mala? Nal mala ço sêk hebû me te çerez bû ay dikiretin. Yo. Erê wala kabî Bes devê a. Bila na na de noka çim xurdekim neke bi kiftexarê dolar digiram. Çi kiftexara çi tu xêr feqîreka betranî. Bes bax ba. Kabîne ez nademe te. Hera.